Það má verið að segja óbyða sem þeir hafa orðið til út af ástíð okkar fyrir óbyðanum og náttúrinni og sögu óbyðana og markmiðið með óbyða sem þeir að bjóða upp á einstaka sanna upplifun þar sem getur gist í fortíðinni. Veitingastaðurinn í gömlum stíl þar sem eldum fyrir fram að gesti. Gestir hafa aðganga baðhúsi sem klætt úr rekavið með sána og hvíldarherbyggi með arinn og heitum laugum. Það eru mjög fallega gönguleiðir hérna á svæðinu og gönguhópar dvelja oft hjá okkur nokkra daga og taka mismunandi dagleiðir eða hafa þetta sem upphafsstað fyrir Lónsöræfagöngu til dæmis. Við erum með hestaleigu og veturna fyrir á gönguskíði, töluvert af hópum, bæði vinahópum, fyrirtækjahópum og skólahópum sem að koma til okkar og gista og upplifa. Sýningin er mjög vinsæl og hún segir sögu óbyðana og mjög lifandi hátt með leiðsögn. Þessi sýning hefur virkað vel bæði fyrir unga sem aldna og hefur fengið athygli bæði hérlendis og erlendis í stórum blöðum og fjölmiðlum. Fossagangar er til dæmis mjög vinsæl. Þar labba fólk frá óbyðasetrinu upp í Laugafell. Laugafell er 6 tíma gang frá okkur. Það fer meðfram fossaröð gegnum Kleifaskó og framhjá klettabeltum og gljúfrum og endar í þessu flotta fjallahóteli með tveimur heitum laugum og gistingu fyrir 28 manns og það eru selda veitingar líka. Frá Laugafelli er svo hægt að halda áfram, annarkort inn í Lónsöræfi, á Snæfell, inn á Vatnajökul, í Hafrakoma gljúfur og víða hálendið. Staðsetningin náttúrulega frábær. Við erum þarna 45 mínútur frá Egilsstöðum, innsta byggða bólinn í þessum afdal umkring hálendinu. Óbyggðirnar eru rauninni bakgarðurinn okkar. Og mörgum gönguleiðunum er líklegra að rekast á vilt hreindir heldur en annað fólk.